Meunyoe teukeudi taneuk meutem-tem, kalau seandainya sepakat, 10 ribèe mantong, tanyoe ilèe nyang ka tajak beuet, bèk ilèe tapeugah ureueng hana jak beuet. Mandum tanyoe nyang ka tabeuet tateupeue manfaat daripada beuseudeukah. Dan ureueng beuseudeukah akan bebas daripada segala masalah. Allah nyang jamin, Nabi nyang jamin. Bahkan pembuktian sudah terlalu banyak. Kan le that tanyoe tadeungoe seujarah. Nyan tadeungoe kan, tina ureueng peugah masalah seujarah ureueng meuseudeukah. Nyan tanyoe galak tadeungoe. Ban geupeugah lé ureueng kan, na saboh ceurita kisah ureueng jameun ureueng meuseudeukah. Nyan meunyo hana jadeh tapeugah geutanyong, kiban lé ceurita nyan. Ah, watèe ka lheueh geupeugah, geuhaba nyang laju. Oh, idroe kupike kiban. Bèk roh geutanyoe lom treuk. Ureueng meuseudeukah hana papa. Masa Rasulullah ureueng buta teubleuet gara-gara seudeukah, lamiet meurdehka gara-gara seudeukah, pangkai ata geujok lé Rasulullah sagai. Nabi neumeuseudeukah bajèe saboh keu ureueng gasien, lé ureueng gasien icok bajèe nyan ijak peubloe, geubloe lé ureueng kaya nyang buta, ngon beureukat seudeukah nyan igat nyan geutawasul ngon bajèe Rasulullah, ngon beureukat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, beupuléh mata lôn ya Allah deungon beureukat mukjizat Nabi, neucok bajèe nyan neupeuduek bak mata, óh lheueh nyan gobnyan teubleuet mata, bajèe Nabi geujak pulang bak thon. Peue geupeugah lé Rasulullah? "Wahai Aisyah, lihat kekuatan sadakah. Si miskin telah kaya." Geulek lang bajèe Rasulullah lé ureueng gasien nyan. Phon geupeubloe dub nyang lagot, dudoe ti raya-raya that ureueng bloe meugeupeumahan treuk. Ubena toke-toke bloe mandum. Peugah lé ureueng nyoe pat bak lôn na bajèe Nabi nyoe, bajèe Rasulullah. Teugeukok lé ureueng geucom nyoe bajèe Nabi. Padub neupeubloe teuma, neupeubloe keu lôn. Tho nyang hana hawa sôk bajèe Nabi. Meubajèe Ronaldo pih na awak meurupah-rupah. Ya kah? Bajèe Rasulullah treuk. Meuridak droe kupinah ureueng lakèe abian bi keu lôn teh. Aku abi meukeudroe kutai lôn. Ilôn biar tagop jo. Nyan nyang pura-pura, apalagi nyang bajèe Rasulullah. Geupeugah lé ureueng nyan, nyoe bajèe lôn na bajèe Rasulullah saboh bloe. Mangkupun neupeubloe saboh sagai bajèe Nabi bak droen, lôn kon bajèe peureulèe. I rumoh hana breuh aneuk miet. Nyan bahasa tanyoe. Aneuk lôn ka lhèe uroe hana ipajoh makanan. Beudôh saudagar-saudagar nyang na di Madinah mandum tunyok jaroe, "Keu lôn, keu lôn, keu lôn." Dudoe óh watèe keu lôn, keu lôn meuglek lang teuh. Nyoe uroe nyoe lôn peubloe bajèe nyoe, tho-tho nyang ék bloe, pokok jih paleng meuhai. Geumeukheun-kheun lé ureueng, tapi hana tho bloe, hana tho kaleueng bloe nyan. Harga dari 5 dinar, 10, bahkan ka ribèe-ribèe. Óh watèe dudoe geukheun lé ureueng buta sidroe bak lamiet geuh, "Putra ilèe su karu-karu that nyan." Na ureueng mita seudeukah geupeubloe bajèe Rasulullah. Nyang beutôi ka peugah? Beutôi. Jak bloe bajèe nyan keu lôn. Ma ureueng laén ipadub. Ka tanyong bak ureueng nyan ipeubloe peue han. Meunyoe ipeubloe, ka jok dub nyang ilakèe. Meunyoe bit asèe ka bloe, kah meurdehka. Meunyoe bajèe nyan ék ka puwoe keu lôn, kah meurdehka. Ilôn hanjeuet kuteubiet droe ku teungoh buta. Beudôh lamiet nyan isujud syukur, imohon bak Allah, "Ya Allah, neubi, ya Allah, bajèe nyan beureuhet keu tuan lôn ngat meurdehka lôn." Iklik lamiet nyan. Icok meuh saboh kôm, ipeuteubiet treuk. Ikuwah ureueng, itunyok jaroe, "Bajèe nyan kubloe keu lôn." Ikhém ureueng. Sabab iteupeue lamiet. Peue kah mumang kah? Kah lamiet gob, peue ka lakèe bloe bajèe nyan, kah pih ata ibloe gob. Ijaweueb lé lamiet nyan, "Kon keu lôn." "Keu soe cit?" "Keu toke lôn." Ubena toke-toke matret mandum peukon. Nyan toke nyan mandum ipat toke. Ureueng buta jih toke, mang ka abéh leumoh neubuah mandum. Ha, agen cék-cék, pane na mang ka u sampéng ju keudeh. Ka meurumpok awak chik. Bajèe nyoe toke lôn geubloe. Nyoe pat meuh saboh kôm. Ya awak laén dua-dua manyam sapoe mé panen mah. Ka keucok, cok keu ureueng nyan. Lé ureueng gasien nyan, peungemis bunoe. Kok brat seunang geuh. Ka kaya mendadak, lagèe ureueng kaya ngon giok beurasa. Wah, yum maté lé-lé juta itu nama itu. Ha, nyang uroe nyoe tapeutabah itu wong lé ureueng. Ha. Kaya siklap-siklap. Cok bajèe nyan ipuwoe u rumoh, nyan pat bajèe. Geucom lé ureueng nyan, nyoe bajèe Rasulullah. Dudoe geuklik, geumohon bak Allah Taala, "Ya Allah, Lôn tawasul deungon beureukat Rasulullah, beupuléh bajée mata lôn, ya Allah. Puléh mata dudoe. Geukheun gobnyan, lagée janji lôn ngon droe keudroe keu meurdehka, nyoe kah uroe nyoe ka bebas, ka jeuet jak ho nyang galak kah. Péng-péng lôn geubi. Beudôh lamiet nyan sujut syukur, ilakée idin beurangkat. Beudôh ureuëng nyan geujak meurumpok ngon Rasulullah, geujak tok-tok pintoe, geujak peugah ceurita, "Ya Rasulullah, beutôi bunoe na keujadian ureuëng peubloe, ureuëng mita seudeukah rumoh droeneuh." "Beutôi." "Beutôi, ya Rasulullah, na neujok bajée bunoe keu ureuëng nyan?" "Beutôi." "Alhamdulillah, ya Rasulullah." Boh kan, tanyong Nabi, "Kiban cara neujak keunoe ka puléh goe mata droeneuh?" Geuteupeue lé Rasulullah gobnyan mata ka puléh, barokon gobnyan sakét mata. "Meunoe, ya Rasulullah, lôn keupingin mata beupuléh, bunoe bajée nyan geupeubloe, lôn bloe keu lôn. Lôn meudoa bak Allah deungon beureukat keumuliaan, jud wal kiram dari Allah, keumurahan daripada Allah, deungon beureukat keumuliaan droeneuh Rasulullah, deungon beureukat mukjizat nyang na bak droeneuh, ngon beureukat rahmat Allah Taala nyang na bak droeneuh, beupuléh mata lôn, lôn cok bajée droeneuh, lôn pleue bak mata bunoe. Ka puléh, ya, alhamdulillah." Nyan ata haba lagée meunoe nyoe han cocok ngon awak jih. Ai peugah peucaya keu bajée. Nyan hana keu han jeuet tajok ubat lé meunyo sakét, pakon ipeupuléh lé ubat. Ampa nyan bangai trok keunan mah. Meunyo ureuëng hana, meunyo ureuëng ngon ujong, sibarang gapeue tapeugah hana nyambong. Nyang meunan nyoe boh. Jadi kiban meunyoe geutanyong Nabi, "Meunoe ya Rasulullah, alhamdulillah lôn mata ka puléh, bajée nyoe ya Rasulullah lôn pulang bak thon." Neupeugah lé Nabi bak peurumoh nibak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, lihatlah kekuatan sedekah. Si buta telah bisa melihat dengan sebab sedekah, kan sebab bajée. Si miskin telah kaya karena sedekah, dan si budak telah merdeka karena sedekah. Dan ini baju telah kembali kepada pemiliknya. Alhamdulillah." Kan hana nyang rugong. Dan le kisah-kisah laén lom dari awai-awai ka lagée nyan. Maka dalam saah geutanyoe tapersiapkan diri menjadi orang baik dengan pertolongan Allah, insya Allah Taala geutanyoe akan baik. Lagée doa nyang na, lagée harapan ureuëng nyang ka meuninggai, gobnyan berharap pulang kembali ke dunia untuk bersedekah. Pakon geutanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe geubri keuseumpatan lé Allah, hana beurani untuk bersedekah? Ureuëng ka meuninggai lam kubu geukheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, andai kata Engkau tempokan kematianku, Engkau hidupkan aku kembali untuk kembali ke dunia. Teukeudi, ya Allah, hana maté lôn ilée, neupeutempo, ya Allah, udeb lôn siat treuk, neupuwoe lôn riwang siat u donya, ya Allah. Aku ingin pulang. Nyan ureuëng ka meuninggai mandum meunan geulakée. Geutanyoe droe treuk akan talakée sit até trok teukeudi. Geutanyong lé Allah, "Limadza turidu an tarji'a ila dunya? Apa maksudmu ingin kembali ke dunia? Barô uroe nyoe kawoe lam kubu, pakon ka kalakée riwang lom, peue han seb nyang kana? Ya Allah, neupuwoe siat mantong adak hana treb pih jeuet. Peue buet keuh?" Geujaweueb lé ureuëng lam kubu, "Fa asaddaqa." Aku ingin bersedekah, ya Allah. "Wa akum minas salihin," supaya daku menjadi orang yang baik berada di alam barzakh. Ureuëng ka meuninggai geulakée woe untuk geumeuseudeukah, Teungku. Kon geulakée jak haji. Kon geulakée jak umrah, kon geulakée jak meuratéb, geulakée watée beumuwoe u donya untuk geujak meuseudeukah. Ubé-bé mampu, sabab teugeukheun seudeukah, teunyong bayang péng laju, nyang inan sakét lom. Ka peugah-peugah seudeukah nyan péng teunyong lam ulée teuh. Kon, Teungku, arti sadakah, arti infak, memberi tanpa diminta dan kita tidak berharap apapun kecuali ridha Allah. Apa yang bisa kita sedekahkan, maka sedekahkan. Nyang na teunaga, jok teunaga. Nyang na pikeran, jok pikeran. Nyang na péng, tajok péng. Hana le, tajok dit. Sabab geuyue jok ubé-bé mampu. Teukeudi tanyoe gohlom ék talawan untuk tajok jai-jai, jok ubé-bé ék tatheun. Nyang göt teungku tapeusak hom. Pakon? Ngat gadôh kriet. Ijih kriet nyan peunyakét, meunyoe hana tapeuubat hom puléh. إن الله وملائكته يصلون